Aviaun ne'ebé atu tula deporta fila fujitivu Arnolfo Teves Jr. ba ninia rain Filipina daudaun ne'e iha ona dalan. Advogadu privadu Arnolfo Teves Jr., José Ximenes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Ministériu Interiór, kuarta-feira, loron 28 fulan Maiu, tinan 2025. José Ximenes afirma, detensaun ba ninia kliente fujitivu Arnolfo Teves Jr. iha ninia rezidénsia ne'e puramentu polítika, no la iha fundamentu legál ruma. Hanesan advogadu Teves ninian, ami manán kazu ne'e iha faze hotu-hotu, iha desizaun tránzitu julgadu. Iha sesta e kinta-feira semana pasada, ita manán. Portantu, ida-ne'e puramentu polítika. I la iha fundamentu legál. Ita-boot imajina, ha'u dada ruma mai ne'e, para tama fali ho kliente. I mak advogadu mós la aseita para tama ho kliente. I ha'u tenta komprende imigrasaun nian, tanba sira dehan hal katak entaun oleh. Portantu, ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, i ha'u hakarak hatete katak, i Timor-Leste, Timor-Leste, talvez grave liu mak ida. Ita iha kazu Mateus Teves, mas nia prosesu la, prosesu judisiál la. Ida-ne'e prosesu judisiál la'o hotu-hotu. Ita iha istória, iha prezidente ida-ne'e, halo istória rua. No? Agora, buat ne'ebé ha'u hakarak informa katak, independentemente Timor-Leste ratifika konvensaun oioin, ratifika tratadu internasionál oioin kona-ba direitus umanus. Agora ha'u mak husu ba ita-boot sira. Konvensaun internasionais, tratadu internasionais ita ne'ebé ita ratifika ne'e, serve para tau iha ne'ebé? Serve para o quê? Serve para tau saida? Ha'u husu ba ita-boot, ita-boot sira mak responde. Ha'u hakarak fó-hatene ba ita-boot sira katak ha'u sinceramente, imi ekipa advogadu iha, imi informa katak karik nia vida, nia sei hetan, nia sei hetan, nia sei hetan. Ha'u espera ke ida-ne'e akontese. Karik akontese, Timor-Leste tenke responde perante komunidade internasionál, konforme tratadu no konvensaun internasionál sira ne'ebé mak ita ratifika. Exelénsia, karik tanba sá? Ida-ne'e primeiru, ida-ne'e, i seluk tan, informa ba ita-boot sira katak informasaun ikus ne'ebé ami iha, aviaun iha ona dalan para lori Indonézia. Iha ona mós fatin ba detensaun. Portantu, ida-ne'e la'o, la'o ba misa sete. Ekipa advogadu nia esforsu defende direitus umanus, direitus ida-idak papél. I ha'u dehan ba kliente katak ida-ne'e senáriu realidade. Portantu, obrigadu barak, ida-ne'e mak. Exelénsia, ohin habeas corpus ne'e sentidu saida? Habeas corpus ne'e tanba detensaun ilegál. Detensaun ilegál, entaun, sira tenke julga ida-ne'e tempu badak i para husu liberta. Mas agora, espera ke ida-ne'e, dala ruma desizaun sai, dala ruma nia iha tersa de. Exelénsia, espera ke bele deside lalais, iha desizaun. Agora, entaun, ita-boot nia kliente ne'e halo saida, sei prosesu saida? Agora, prosesu la iha. Agora, Karik ita-nia kliente sudah Ouvi dizer, sim, não extraditado. Deporta. Agora, deportasaun. Estadu, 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 não, não. E agora, ouvi dizer que o mesmo, ele Filipina para tarde hoje, pelo menos às 7 horas. Mas vamos ver. Vamos ver. Tem que uma coisa que enviamos o nosso pedido de descontos para que nós, depois vamos ver. Exelénsia, É lá onde nós responde o governo, mas tem que responder quando acontece com a Roma. O governo, o Estado de Timor-Leste, mas tem que responde à comunidade internacional, também a Comitê que notifica, a Comunidade Internacional de Direitos Humanos, tribunál nia desizaun sira iha, mas ita não tem hakarak haruka. Entaun, governu tenke responde, kuandu buat ruma mate, buat ruma mate, kita depende. Sira iha advogadu ne'ebá, ha'u-nia territóriu prátika ne'e, ne'e iha de'it Timor. Nia liu para Timor, nia mai iha Timor. Sé mak haruka ema bá simu nia iha airport? Ita-boot sira mak investiga. Ita-boot sira mak investiga, ita-boot sira mak sé mak haruka ema bá tuur Señór Teves husi airport para mai. Entende? Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.